Fáiltearóibh a lucht éisteachta go dtí an spidéal muid a féchant amach ar chóir na Gaillimhe fágaigh webh an lá agus bíling ar feadh uirichlaigh go le chun comhrá ceoil cúpla scéal anseo a gcuan an cheoil. Tá me ggóilúdar deisceartach, tá me a ggóilúdar cháirde Cormac Begley agus Eoin Ó Beaglaoich ó cheantar Corcaghine, baile na boc agus Bailirú. Baile na boc, baile rúbric an bertigan. Well, tá fáiltearóibh agus Bhíon maithagus. tá sé go deas bheith in ordáanta
Tá sé gohúntaach an ócáid gur féidir linn síle chéile agus uirichlaigh agus písaí inmh agus ceolaíonna le chéile. So cad a chasmid inis? Well, bin sí fólca chiad ceann Sean Donalds gléadú go bailile agus an tarnas an siú ceann Belly Desmond pócas. Tá cáilir a son nach bhfuil tá sí son cloiste le na blianta. Tá treintar ar fud náid. Tá faoine bhgónaíonta. Go híhann, Is go háid ar na buscaí se busca breá bí fleatan san aige óin agus tá bí fleatagum. Sa sé just tugann bátaí tugann keys de fiúil nó a gáin ruí daine tugann just faoineh fé lead an bort. Duine. Suir se nó Se. Tá taí go ar rí. Tá a gom. Setting, sais, Se. Bích fáin eile goin mar sin. Big meascáin be gan chud fólcaí agus sleanáin so si jiganna puirt ó líomh lóchra. Bhíidir si go Johnny Léiriú í an ar fad. Night at the Fair agus Build the Waivers nó Build the Waivers. Se. Oh, easy keys. Sin chéad ceann á briste gan anyway. A sé briste, I see. A lá an set, hí me sé háir sé sin. Búmpa sé na gálaí. Búmpa sé na gálaí leis Chuir sé dálaí ghuineagat, yeah. An fada ha an concertina haint a gutsa a chormic rua. Decker, Heather. Bhí Fad amach le sin, deach ná. Roada. Ní ceach amach sé chód concertina is bochtad.
Has níos beidir gart séidir seachtaíag beidir, le chusaímán. Nuair hiigescurh doch le fáil ar neisce. Bhí sé go húntaach le. Ar ggóéistí bhí sé gobar agus héadí semach 8-9 nó 10 héimísna, go dtí tíigtána bhí mis jomís doch an neisce agus jomís díalhas. Chumá. Bhí mis an sanna leabhar héanaíag beidir dóíag don Hillgroveníag agus anéigen. A fálam agus so chur an doch sé ar go mór le Mala. meile tasú. Solo Cormac Begley? Cheilme natar sa tíach é bhí chuoineh. Dara.
Cad is anam don tarna tún? Trelí jail is done him. Trelí jail. Trelí jail. Dí diddle sin Yeah. Trelí jail. Yeah. Ah, níor son agam. Agus mar Louis Nade. Yeah. So read the hurts on the head. Yeah. Yeah. Yeah, agus is breála man tlí gur maileis fille Harnash. Harnáir tá smuoine bhór an son atána spreagach. Ní entar é aber sa seisiún de gnáach tá sé go dás nóir dentar é de cínte tá sé spreagach. Ok, well, tá agam a chormaid gur mac le Browndown tusa Browndown Ó Beaglaoich agus scaoinm gurúir sé gur ág sé uirlaisí cheanna sé nach héan hí anchaid uirlaisí sa teachagad ná raibh. Bhí meascán das úr sé bhí idir bhoscaí ceoil bhí Bhailíní, Padógstáin, Concertín, fu sé keyboard chuma ach Bertie Harris de fúrgum séimann siad a fad úr sí. Yeah. Agus bin an chuoineh ná go meach an rá agah sé héin seachas a bheith ámrúir a bhistocha. Cuoine man chiadúir dom an Concertín a choscailt ná bhí dad tilt brú chum dul Saudi Cruisers. Na hánta, is go mé ná fanna í beidir go séimann port nó hó na hánta san bhena sí an a ggóil cóch nó téitós fanna í. A ní bhéan an mar sin for ríist, so for is scían a choscailís taobh an úrlis as bhaine sa chéile stig sa seomar site agus bhí dad is má fós timppla so bhí sais gréileúir mar dhéanamh. Agus dáíocht a bhí gist aber nó seis just dechar brú a chur an ridí hí seis freagrad an brú bhí a gist an so. sé an bháltas an agus just fógus a chéile is fris cúpla ceantas na trompaí beaga Right. istí gan agus suir sa chéad agus a daidirh sé bisnéid medal dáanta. Ach an son hiic sé thug sé goí míáil ar heige agus dúirt míáil ár ceoltóir agus sé deisiú úr sígus dúirt sé an rud a háda a san ní cheartta tarlú. So hiic deid lámdíoch a bhí agus is an go stop sé gur brún sannarin ach ní éan thugam mar sus sin héine agus idir mar grála sin ceol agus cóúidir chuma. Tá choúidir táchtach nach bhfuil a bhín chuid is don choúidir a seintar an ceol nach agus lí chuiddar methe sé an ceol tradiisiúnta chuid ceol na naine. sé agus tagan an ceol os na daine agus os na mothúcháin a bhín a pléile daine chuma agus just an cóúidir fámín tú edit rudaí ó réine de friúla agus sin ceannas na príomhátainna bhfuil cean sa taonátain is go mé fan an tí le daine ógus éasta agus chorátí bheith agus ardheas ar gacha. géine. Ó an cad fúsa bhí ceol timppla chum má. Ar sé fád cí chum. Scéal céanna tu rád dúin dorchan gaimís leinte hemint. Neidir nóach go bhín tuiscintán go gaimís leinte hemint ach tugach an ráúin dúin cen úras bhile a hemint agus. Bhí cá ceair dúin ag an timppla is bhí timppla cuaignaí anna ggé ramsa beidir ag an mar sin agus stocha gur tún chuir sin ramsa bhíon bosca ceoil mór hímpel na léine sé lánach sé an príomhór leis fósa in éthircí réach. Bhí gáin ar a Concertíne, agus hagus sé timppla héan saoire a héanagus gavan. Is fiúna bhíidir sédíag bhíidir go húntaach agus
bhí gáin chomáid cuioine mé bheith timp agus bhí sé cool as go bhí fashion agus na héanana agus bhí sé anna chomasach ar fearda gan tí chu sé sin a bhaimmarm agus ficusú sé sin mar rólaach. Is tó grós bhuiine fásta sardagus ar lí gur ben bos go ceoil is congríd an grí. Is beáil an dáirlis ach brehan sé brehan sé lá achas meile an dáirlis is tó go númpaim ó Idiratra, cholas a raim bailithe das na ligaí ar uorla sé bháin téim go dtíon gána agus an eisi ríist. Na ligaí hágam héinnig gabar ní. Ní an uorlis. Tá cúpla bos gan sanna god? Tá rá a bheith. Tá. Agus ní leanna learm go bailach mar na héanana do thuirtlín. Ach, cad é ché ceanna le mar neidir hasnaí mar B-flat agus speáil me countans le maithir sin. Tá sé ísisiil. A sé ísisiil, ten sé go dáis leis rud a ísle haga Cormac. Súntaach an eascána. So mar sin, cad an inimid písa ceoil eile. Cormac, bhí chuirtus a saim sa trompa? Speáil an trompa. Ré díon glasáil chur díach chu chúr ceistrum in taide ar ábhar éigent agus íonas sais físeán beag miádar stair an uirlis an trompa agus just speáil an fuim agus sin ahar críanna don musca ceolas don gantartín písa miotal in so clúsín se anna hapig a glór a bháin hagan nasacht nar chun suscin a bhéala agus féad nótaí de fiúil a gáilt ach sin na trompaí begus an na héanaisteach i orgán béal agus sin orgán béal an ahar nó mar atá gin gantartín áit an gantartín nos trí orgán béal I chéile agus an busca ceoil nos chá orgán béal ach an clowns na Baldonians na piano accordions na shruti box harmoniums he'll either fad on trumpa. So agus tá trompa mór himple an dain. Agus seinter na héin cultúra tá sé hannagrís an orp cha chéad díag snéáin so séúistíag agus tá ceol úntaach fud na hórp na rudí go féidir a dhéanamh spragan sé na chosin me just chun fáin rinkin na fón ceolart arms anyway. Chill. Beidir go éineoch an lochtéisteachta an fán seo. A chuirde tá an seo sa spedéal agus tá Cormac Begley agus Eoin Ó Beaglaoich ima láthair agus muide denna ceoil.
And he asked, oh yeah, Owen, solo wetche, beidh. Dawn, no. Yeah, no. Very ma. So bin an darna cheann cad is anam do? The cobbler. The cobbler. Chu mis agus Cormac a taistil timppel an dahain le rian, písa airclanne rinke le Michael Keegan Dolan agus fear fuinneamh crothaithach agus, well, dír Michael orm bandachar le chéile agus do chiníos Cormac agus hanamar le chéile agus rinnemar písa agus táid anna mhórálach as muidir fad nach bhfuil. Bhí 8 rinceoir beidir? Agus cúigur aganne ceoltóir Cormac Maiteo casadh éhnaí chaáin me héin agus Peter O'Toole agus Martin Brunsden bhí mar grúpa. Haine mí an póca sin is cuiinem. Agus haine mar an tórán seo
Chuma, hain an fáin seo gcónaí leom agus taithnín fós. Jimmy Mobile Store. Daka shadimay gwamrum mochelev ni yukashe wale godorach shin kornael naire hi hedere lefinever agus clúdó méle mil sé Jimmy Mobile Store. Bí mahar is a mar ag a beras ag brian leomhain. Táim gúbe briocthe cíopa cráite I móhéil agus tainmh baine da bines da bálinne snó agus chua sé wardlinge sé Jimmy Mobile Store. Sa cais chéile agus casadh
an chéile ó maith in áit ná bheith géisteach le ceoil na néan faoi bhain an chríne chéireann mar asan an fér go leor ag tóir tainmh an daine ó Jimmy má bhíle stór. Jimmy má bhíle stór. An seo chuan an cheoil me sé Liam Ó Maonlaí agus tá mé go lódar Cormac Begley agus Eoin Ó Beaglaoich. So Cormac, tá tú aitheanta mar cheoltóir, tá tú aitheanta chomá mar duine chuireann rudaí a láthair agus tá cúpla clár teilifíse is chutha go tíd agus sár obair. Bhí tú gafa chomá leis an saoil acadúil. Vís nuair bhfuil is le dúis an orsan go gomar go Cuba, vís gá blion bhfuil blion tosna ar chochtúireacht sa tícólaíocht agus vís a gobar mar taidóir ollscoil limnaí déanamh íor chochtúireacht ar ábhar bhain le fearúlacht agus buachalaí fearúlacht agus just na brúna bhín ar diagóirí buachalaí in éireann fásuas cén réile tá na brúna san le féin bhaín imní an dúch agus buachalaí chur lábhan bás hénig. So bin éon ábhar agus dail síos sus le né fápéir ar an ábhar san. Fós 6 lé leis bhí me tá deibh ceoil fé láthir ach tá sé gceistem gcónaí dul neis chuige. Mar braham mú slíomháin ach de féin breota frá do bháin ach raimime neiscuige ach don taide láhars le sus le 60 buchail agus mar ceisneoir de 2,000 buchail le fud na hÉireann agus ar láhar buchail lílam bhí an ánra láirlam míallar na feibanna agus na brúna bhrehansead agus bhí úntas ara gur me chéine chur na ceisna san ara ag an am. Ní an scoil dearathe fí láthir dá lehéid, siúr nach bhfuil, I mean. Tá annach chud buachalaí atá follingt agus tá bhreathn annach chud buachalaí go bhfuil dearfach dúltach ina gcuine ag an bobbal agus tuigeann sé go bhfuil céad an beag do buachalaí bhín tú tribhlóid ach ní héad san formhórdas na buachalaí daoine maithe agus Tailor leis an saoil agus beisiad fásta speisiad. Tá gáile tuile taide ar an ábhar mar ní mór na daoine a déanamh taide ar an ábhar in éireann. nó timpeall an domhan. As sé táachta rá goil sus an 9 fan géad an taide a déanta sa tícólaíocht go sé déanta ar Cuiníní. Americanic. Oh yeah. So, tá míad na defiúda os na Americanic. Yeah. Agus tá sé táachta. Tá rudí eile chur isteachar na rudí eile
agus timp le ring. tá ar ggóiltúr héanagan agus bíon daoine bíon just a fápéir go dagan taide fé léimi all ar riine agus úsáin siad sin mar fianaise chun pointí anamh ach níl dóhan taide dinte ar nairnig. Is daoine fé leis sin? Well, ís gan rá agus méidir caint chomá tá sé cólaich an ngahéan gnéad an saoil agus mar a lua tú nuair atá an seandaine agus an daine óg sití le chéile duine ceoil. Ar líad is timpplacht an nach láin tú lei sin don haigeine nach agus nuair atá an haspal sin an go dálaíon na feibanna. Dearan go míoch sé sa féil an caiid sé go míoch na héasgrúpan na bulla chéileach. Bhí sé is bhna caiint le car le déanaí agus I bhíoh lárnach sa chaid ngadars hir is bhí sé rá go bhfuil dailteidir na héasgrúpan is agus go sé ruí ahar an désan so bé go bé ceol ceantas na ruí a fáca sa choultúr go bhfuil an daine nahéanís measca le chéile agus fáilmna chéile agus ach a gcuine ar scoil bhí rangan na ceoil so bhí an ceolgaileach lárnach sa scoil agus bhíoh daine níos sinne dar muoine agus tá go an sais meas atá agat ar an bok níos sinne ná tú bhhaid níos mú ná duine níos sinne ríist tá meas agat ar an duine sin agus so déis teófáile na héan focail atá rá ige nó cé agus bhí sé sin go bra tá annach tá cuimhní anna fláin tú agam faoin ggóras sin a bhí ar scoil a gcuine bheith géiste le. Bhín sé mar cos míid go rialta ná láran buchalí fé na bhuacháin agus ná bhín deise go labhart ach sin príomhrod tháinig an taide ná greib buchalí sásta labhart ach nar bhéon bhuinínica as daine eile a aibanach amát chu hénig. So tá sé cho simú le mín tíireach gur go bhéad fád leiste agus go just go láródís le. Tá sé sin tá soléireacht do buint lei sin nach bhfuil gur. Well chas mé héin chuirnúil sa lí nach múntóir me agus nar bhí sa scoil bhí citarúnta beidir ví nárás cachaach a scoilcúpabáta me agus nar héigeú sin nach an búntóir me beidir hí muoine go níos mó go asan beidir. Cicábach amachchas an scoil tú cúpla bhata. Ar bhí sé ógan is nígus é an feidir sé be. Gab sé déanamh. Le déanaí bhí sé déanamh ceochar má bhiútaí thus a mean na há agus bhí sé sémint port bhí sé sémint banks in Newfoundland agus rudaí rihin leatar bhí tú sémint cuiinem dul suas an bóthir an bail na há sé beidir sé tamil suas ó tí má bháthir agus a lár ceocharm sa bhí sa cuiineh ar an uair go gus suasáin le mar phríomhide hís cuimlíonna díag díis agus amáin príomhide a bhaile me mar heasa go gomach bhúna chuid. Just so bhí sa gom cad bhí sé déanamh gur heasa go mén go dúr meach mo héismór túirachtam níos mó so bhí chód an ná ar spáiniste cá sa mreachtant. So thugus suslín tiig mí cheart a thugus sus go dtí tiig dara Canada. So Captain Kerry gnome agus léim sé amach chlág sé an doras agus hiag sé lámdíoch nach héismór bhí ann léim sé seach a chart agus thug sé amachtam do sé cámar an tú so thugus suscaí tí eile sa déidir bhíad gléocha ar an rúnaí chun fáinteach gá ras an mreachtanteach. Sin scéal eile. No, sin scéal. Sin scéal. Nar bhí mar na buinteach leis an áirclann agus le rian bhí mar sais a tochailt agus ag pub chomadóireacht ar lí cuma ar an spát mar ar fá agus bíon cuid den seo atá gin seo a chuirde tá sé bh géisiút le cún an cheoil raidió na Gaeltachta agus tá Cormac agus
Eoin Ó Beaglaoich an tom haunt agus. So ar a glóir seo bí mid tub chomadóireacht sin a thugtar réir. So meach síime go bh trí le bhainteas. Tríd mé déanaí socha. Cosir sé mar gáil siad an ílíns do roií gáil timpplaú na ceadúnaí chasatí siúrannaí nóir a ggósaí chuir téúlaí tríhóirícha seaige. Agus si do bhámóí si do bhámóí si do bhámó sí chéilechan airigéis. Ó si do bhámóí ó bhheile bhóirí chuir tíósaí ar bhóirícha seaige. Más an túbósa, más an túbósa, más an túbósa chéilechan airigéis. Tásam na bósa, tá sé rógus tóla sin tairige sí do bhámóí sí do bhámóí sí do bhámó sí chéilechan airigéis. Ó si do bhámóí ó bhheile bhóirí chuir tíósaí ar bhóirícha seaige. Da bhí me sé héine meach chuí mo chuid deanga chuí sínta gom siad ar bhhaige. Cefarí géir den úram slécht nóir tháinig na runnigus sinna siad slát a rug sí do bhámóí sí do bhámóí sí do bhámó sí chéilechan airigéis. Ó si do bhámóí ó bhheile leis bhóirí chuir tíósaí ar bhóirícha seaige. Ó si do bhámóí sí do bhámóí sí do bhámó sí chéilechan airigéis. Ó si do bhámóí ó bhheile leis bhóirí chuir tíósaí ar bhóirícha seaige. Más an túbósa, más an túbósa, más an túbósa chéilechan airigéis. Tásam na bósa, tá sé rógus tóla sin tairige sí do bhámóí sí do bhámóí sí do bhámóí chéilechan airigéis. Ó si do bhámóí ó bhheile leis bhóirí chuir tíósaí ar bhóirícha seaige. Skyrit go bósa, skyrit go bósa, skyrit go bósa, lúte ar bhile seo. Skyrit go bósa,
Siad Ó Maonlaí Cailleach an airgid. A chuirde táid an seo sa spidéal tá sé bhgéisiocht leis an glár cuan an cheoil is mis sé Liam Ó Maonlaí. Tá man seo le Cormac agus Eoin Ó Beaglaoich agus tá chun cúpla part a haimint díobh inis. The Leg of the Duck and Casadh. Maureen's Fancy, seo ceann a mímar ó Aidan Connolly. Aidan Connolly, okay. Sár bhaididór ó Bhleaclia. Tá saoil a buint le bheithe denna ceoil agus don gcuid is mó againn tá an ceoil lárnach na mthócháin a ghabhann leis a gceoil agus an seirbhís a thugad an cheoil dus na daoine sa teach pobal, sa tíochtarne, sa maile, den set, den chéile, den banis, tá ceoil fitte fuaite in our saoil agus an sin tá an ráha ag an duine ag an gceoltóir dul agus tríal a bhainte a bheith go profisiúnta ag tuilimh déine slí bethe as a bheith a déanamh ceoil. Agus uaireanta rihann sé sin go deas réig agus uaireanta bíonn sé dachar agus uaireanta bíonn tá gach aonsáis duine ar an saoil agus nuair tá airgid le fáil tá na daoine ann atá simachas an airgid chomá. So bíonn sinné mo scéalsa annachid gur gíonn tú gach aonsáis duine nar bhíonn tú gháilte chuirsaí gnó agus níl an gnó ceoil faoin níl mór an difriocht. Cad é de bheas ar an pí a cainte sin atá chur a gom díim a chur mic.
Well, I'm sais mí chumpórdach leis an terme music industry. Nágan sé dí ceoil, mar gáda, das héin is óins was a clán ceoilhra sin ceoil an príomhrod agus tá sé anaiceir slí bethe dhéanamh ó cheoil agus héamh sa dá hála sé go leanas rom agus cinine san cinenne go easa gom seint le daine de fiúil nó a héin agus ará ceoltóirí chun fála muthe agus fiása chur me chéirt ach nígus riamh go mén a tuilehhuaig. Tá sé tas go téine sé dechar tuileh ón geol go omláin. Go mór nuair tá breúirt a bheith teachsús le rudaí chumá sa cheol nach is chur ní má an brú a bheith ar a geol. Ní choiríonn sé leis an aigne cruthaíoch. Má bhíon brú ar le chrí ru éigen dhéanamh chun tuileh ó heh agad a thuileh chun séisteach tan slach ar an geol dumsa anyway ach so ní an compórtach leis an téirme san mar is ceol pobl é agus ach ar an dé bheile táim sné am déanana fé láthir agus ghlacha lei sin slí bháin ach an slí bhí sa cuioine bheith chos níos amach a séimint fálam athir chámís chunas éisireacht agus tilt lí le athir a séimint agus son gur scill fé le sin bheith an séimint le daine eile agus nuair bhfulas leatsa na forma Cuba agus le ceoltóirí eile tá comhrá idir cheoltóirí agus mín tú tá solúpach a gceist le bheith séimint le daine agus thos níos a séimint le déanamh duos, trios, bannaí agus séimint leis an chlár rian agus an son ré agus le daine éagsúla ach tá sé dechar bannaí a chamád a chéile agus níos mó na bert na dúr a bheith ar mór mar tá costa sí fé le bh taistil lóistín as an pá reinte so slísa chun bhríonn sé dumsa béime chur ar dul as mar héanaanamh agus an son teadam seint le daine eile chumá má tá fánart fnacht in éireann man puoine fánart a bheith taistil agus net fád bheith dul timp na tíide ar tá spás beidir dul ar trus nó gó timp na tíide sa bliain agus má bhíon cúpla tógáil go bhéad níos mó dhéanamh ach tá sé sin anna bhecht agus caitheann sé bheith faoin geol agus túair airad an geol agus túraigh na héanú eile ar lí túraigh a chéanú eile airad ó hain ach is maile an slí gúil tú sa cruthaíoch le rudaí bíonn tú cuioine bhar slite chun an ceol chur trasna atá cruthaíoch agus simúil agus mealtach agus chomá go dtugann sé chuir don dhaoine bheith timpeall agus mar déim tú héanana chaú bheith sais úl de tain in áíre. Ach tá costa sí buint le gachrod agus tá brú anna bhrú ar an duine na léanta seo tá costití gáardú gcónaí san sé. Ach is tócha mar gail mar éirnig tá taithí a gcuine bheith a deile le amananta anna ghorcha go deo agus hána mar asta agus tá muid an seo gail a labhairt ar dana siimint ar gcuid ceoil agus tá ar síntir tréis mreachtain trí droch léanta droch am. Nach mór an pribléide go bhéta mí seo dhéanamh go thomála dul tír beidir dá go bliana fá é seo dhéanamh sos pribléid móra. Cad faoi cúpla polca is mailem the exorcism mar héidir cad in ainim an díal atá gceist le anna mar sin chuir. Bhí an díal ar Cormac í agus hé héanana go cé hábh isteach aige sagart. Bhaid sin part nua chumha Andrea Polandri dálach bhailedóiríúntaach.
Buíochas le dia. The exorcism. Tá sé déanta. An seo radio na Gaeltachta cuan an cheoil. So, cad faoi daoine a chuig a bhaim ar ó heh ceoilde? An éad fórá cad é an ceoildar is fearr leat sa óhain? Cheadúd ná an bhaintir. Agus éonar bhas go ceoil. Sím a god, bheit ó díre isteachar. Se. Aber na vís óg níor puin daine nó níor tlúis go cartíanta da éine puin chansirtíine. Is tócha hí aránach níor áidir cartíanta agus is tócha gur raibh muis mórí an chimáid sí ó Nóil Hill mar go meach na héine saosadíorg ar sí an bhar Nóil Hill ach an son pe blaise furas an sá so dá vís fion chuige an son ar lí be ná ibe sé. Cormac cad fút hain? A hagan blionach an cuimhne ruite mar an ggéana. Óin san bhaintir maithir chéad lá dearan ach bhí túncar ar ceoltóirí ó HÉireann chlár go mórmhar Martin Hayes, Mary McNamara ar an gansatín, Paddy Cannies daoine mar sin agus ceoltóirí ón dúigh hir maithir agus Seamus agus muncail Tommy Tommy Lord is gan dát óin chuma óin agus Neil go mór gas mar sosta chéile i sémint agus a bhallars gan dát chuma bhí fámán a chéile bhíbar a fearr a chéile stocha a bhí mar chud dálar chósaí bhí mar dálar annach chuid stocha bhí mar fálam bhí mar catátarlú an sun catá sé sin déanamh agus bhí mar cabhfuil na chéile agus tuairt ar mréhénig ar a gceol agus bhí mar sais a fálam beidir neart ná meile mai sin beir nach Cormac háda ag an town agus a bhallart mí sé géisteach an son agus fecha. Se aber is tócha náhigus an dréocht a bhain le Mary Mac an ceol a bhí inte is tócha mar go frí ar na súla de beidir nátóg fá ceann de ar dúis a cha anna roihim mar ní an si ní bhín si as meir le códaí ná ornádíocht agus sodí mar sin a cha anna cheolinte is anna roihim agus anna bhuile agus roihim úntaach agus ceol na háite ceol ar an chláir sé teachta machtríthe agus i héana agus Andrew sé mar dáanta chéile agus Martin Hayes sunna fan dáanta chéile chafá a rahent nar chluisfáid sanna dáanta chéile áginn speisialta buint leis. Nó sé an dúthaí gus dócha chur éon siúró na gáil dáanta chéile go bhfuil ceolúnta aber Tá scéal níor peon béim a gine ar ornádíocht really rudí gomránim mé ar ceol corcoína tá sé fion a sé ónghrí agus ní sé múchtaige ornádíocht tá just tá fianta san lárnachán agus sinné a bhreaimse nó bím feide amachta de cheoltóirí go mín an beidir an splánsan nó an spridsan nó an rudéile sin. Sinnéon dumsa sinnéon príomhrud agus gan dá choíonn an ornádíocht le déanach ar núlach
Is an go bhas mar sin nar bhíh sémas a séimiid le Stífán ó Cuana, Stían ó Cuana. Just bhí just Níiad fá yeah. gan bheith fear Yeah. Yeah. It's just Scuilech yeah. Scuilech rud éigeant amach agus bhí gachtain a tuairt soilir. Yeah. So, cúpla partile, The Banks of Newfoundland, The Heather Breeze agus Polka Jimmy Doyle.
Da bhí ben uasol shall dal William sta chair sí suas tím se farir year da gawas lastus tís na bail tím wara ach dag siawn me os coir tail da vain se cawn se fwyar sin temple da vain se rís tawd e marein ach en is tan tain lag is gan a fáil leisadum is beg mo winter ego imi I wish I had you in Carrickfergus Ní fadon áitin go bailí ar chuin Sailing over the deep blue ocean Inig mogras a sieg eloam But the seas are deep, love, and I cannot swim over, and neither have I wings to fly. I wish I met with a handy boatman who would ferry over my love and teacht is an teas et tregin tach an tart ní féidir leo mein dochlí Tá bail laura rom ó haing ó fever is ní bheith sé réig leom go féile I am seldom drunk, oh, I am never sober, a handsome rover from town to town, but now I am dead.
ach inis tan tain lag is gan fáil leis gom is beg mo win tir go Cormac Begley agus Eoin Ó Beaglaoich a locht éisteachta gur míle magah as ocht an torasí ana bhain sa winas anna henne was. Míle go sé go déal módar. Ar deir. Gúnta bhainta. Céir a haine smuid inis mar chlausúr. Old torn petticoat tainnim ar chiad ceann a sónam. Tarna ceann chola LMA ó dwaire as an siú ceann seimtar go minic go baile bóthar a huaig go trálaí. Go dtí an teachtain se chuin a cháirde sláán agus beannacht.